Post yan ha. Baka ipopost nyo. Panis! Oh, dahan-dahan. Sing mo dyan. Pindot eh. Ikaw ka mayroon. Baka na maglikod. Yan po, baka maglikod, lad. Yung bubla ang gagalawin. Pagano'n lang ha. Pagano'n. Para maabot niya. Hey! Pindot na. Hey! Lang charge ano? Yan. Hindi na pindot niya na ata. Okay na? Oh, galing. Sibit na, natislit. Pet! Alon! Jollibee ka mamaya, ikaw na mag-isa.